Ian dake da·alona kingking gangri chingri aro nagande nokgri jamgri dongenggipa manderang da·alo badia biapo dongkuengachim hai an·ching nie aro ma·sie ra·angna. Hai rimchaksoa sakantikon, ia angni gitalgipa video-na. Ripengrang, da·al anga na·simangna ia video kan·dike dingtang mancha an·chingni India-o mande buring donggipani bidingo na·simangna ia video-ko ra·bahamo. Unigimin na·simangba video-ko bon·e niangpabomo. Jedakode na·simangba nambate ma·sina gita. Indiba, jerangan iani gimin ma·siaha, ia story-rangni gimin namen ma·siaha, uamangnade ia video-ko ong·ja. Jerangan ma·sikujaengachim, uamangnasa ia video-ko tariatengamo. Na·simang ma·sigiminrangde video-ko nigija skip ka·angna man·aigen. Indiba jerangan na·simang ma·siman·aha, mo ma·sikugijagiparang, na·simang video-ko bon·e nina gita man·skagenmo. Unigimin hai da·alo an·ching joljol golpoko knangchengnamo. Golpode ong·ja, ian real story mo, da·alona kingkingba ong·kuenga ba dongkuengamo. Unigimin dingtang mancha da·alo na·simangna anga talatna gita siengamo. Ian an·chingni India-ni bako jean Andaman chichangomo, sagalni chichango ia mande buringrangara da·alona kingkingba ba a·song damsa ba state ge·sa dake dongkuengamo, state ge·sa gita daken dongkuengamo, chichang damsao. Uamang darang mande jat mingba meleja, na·a re·angode nang·koba angkoba so·otaigenmo, ian dakgipa jatrangsa. Unigimin da·alo bisong maming porai skianiba dongja, maming network tower mobile dongpaja, maming gana chinan dongjamo. Nagande da·alona kingkingba bisongde janggi tangkuenga. Unigimin da·alo anga na·simangna ia video-ko ba photo-rangko mesok joljolatenga, na·simang nijoljolaibomo. Anga mesok joljolataigen na·simangna photo-rangkoba. Indiba video-rangkode anga ra·napatjawa, maina namjawamo, mandik kal·gen. Unigimin anga video-rangkode ra·napatjawa, photo-rangko na·simangna mesok joljolatgenmo. Na·simang nambate ma·sina sikode Google-o search ka·e nina gita man·aigenmo. Ian North Sentinel Island mo, North Sentinel Island-ni na·simang search ka·ode, uachina re·angna gita man·aigenmo. Re·angbo, re·angbo zoom ka·e, ua sagalni chichangniko na·simang nikna gita man·aigenmo. Uno na·simang maidake uamang janggi tanga, maidake cha·a ringa, ua dingtang mancha skangode ua manderangko visit ka·giparang dongachim, dingtang dingtang a·songrangni. Indiba da·alode dongjahamo. Maina Indian sorkari uko ban ka·e donataha, darangba ichina re·angjachina gitamo. Maina re·angode so·ote galaia bisonganmo. Je re·angbo, re·anggipakoba so·ote galsoaia bisongan. Jedake an·ching skango an·chingni A·chik matgrikrang patoganing minjamang, ua A·chik a·songna warachaka British-rangni re·bao bisong an·ching A·chik a·songna warachaksoa ba den·soa, gusoamo. Ua gita chatchan bisongba da·alona kingking an·tang jattangna bisongba warachakkuengamo. Unigimin ia Andaman chichangara badiaoni agangenchim ong·ode na·simang ma·siataijok, anga na·simangna nambate talbate uiatgenmo. Jean an·chingni pagitcham India-ko jakgitel man·a dakgrikchengbagiparangoni saksa Subhas Chandra Bose mo. Subhas Chandra Bose, bian Andaman chichang ba Andaman state-oni ong·amo. An·ching India bakoni Andaman state-oni ong·amo. Jean Subhas Chandra Bose. Bini a·songni, bini state-ni chichangomo. Ia da·ona mande buring donggipaara Andaman chichangni ba Subhas Chandra Bose-ni state-ni chichango dongengamo. Uamangde maidakenmo, mamungkoba uija, mamung lekka pora skiani gitade, mamung daken dongpajamo. Unigimin bilongen dukti man·chakata, maina da·alona kingkingba mande jatrang ia niriki janggi tangkuenga ong·ode. An·ching bilongen dukti ong·chakate nikamo. An·ching ma·sigiparangde. Indiba maidaken bisongan ma·sichakjongode ba nang·ming angming melina man·jagenchim ong·ode. Maiko dakenmo. Indigen galchipna nangaon gakaia. An·ching A·chikrangkoba dingtang mancha skango British-rang re·baesa. Uamang rimgittangange mitamrangko poraiate skiatesa da·alona kingkingba an·chingko mande ong·patna gita man·amo. Bisongkoba haida indigirang dakatgenchim ong·ode haida bisongba da·orangde senggipa man·giparang dongpaengnaba gnangchimo. Indiba bisongon mande nangna re·angna man·gijaan warachaksoaiamo. Indiba da·oni gita sagalrango na·simang North Sentinel Island-ni na·simang Search ka·e nigenchim ong·ode, sagalo saniba narikol on·atarangko, saniba maiba gue on·atarangko nikna gita man·genmon. Ian skangni chasong uchina visit ka·na on·miting somoio, ian dakmiting somoio, indiba darangba bisongna i·chape bisongna on·gipade dongjawamo. Uni gimin simsakna gita nanga. Na·simang da·ode ma·sigenok, na·simangba re·ange nibo North Sentinel Island inemingna search ka·e re·angbo Google gita nibomo. Uni gimin da·alona kingkingba an·chingni Indiani bakoba Mandiburing dongkuenga ingipako na·simangba da·ode ma·sigenok ba ma·sigenok ine anga chanchia. Haida ia angni video-ko nisoenggiparangoni aditan ma·sikujaenggen ine anga chanchiamo. Uni gimin da·ode na·simangba re·angbo nibomo. Ia biapan Andaman chichangni biap ong·a. Ia biapon da·alo Mandiburingrang songdong a·chaniko daktokenga. Da·alo ia indake uamang songdong a·chaniko daktokengamo. Na·simangba da·ode ma·sigenok. Uni gimin da·alo anga na·simangko indake mol·molatna gita kusi ong·bea. Jeran ia angni video-ko namnike nisoengachim, na·simang sakantian ia angni video-ko subscribe ka·e, angni channel-ko subscribe ka·emna dakchakatna gita man·genmo. Maina angaba na·simangni dakchakaniko bang·en nangkuenga. Indiba jerangan namnikjachim, namnikgijagiparangde video-ko nimangmange ba donaibo mo, namnikgijagiparangde subscribe ka·gijaba video-ko niariba donaibo mo. Indiba jerangan namnikachim, namnikgiparangkosa anga na·simangko mol·molatenga. Uni gimin da·alni video-de iarangsan, nisoenggipa sakantikon mitela.